Myanmar ga Manipur ga tainariba ngamkhei paringa kilometer 34 border fencing tounabagi damak detail project report ama ministry da thakhre haina BRO gi additional director general is Pkh Singh na phongdorakli Indo-Myanmar border fencing gi matang da agency na phonglakpa pau amada Pkh Singh na hai Indo-Myanmar border da kilometer listing amaga chartered fencing toba mathau tare haiba wafam Ministry of Home Affairs na phongdokpa lekre madugi damak border fencing togadaba mafam sing so khangdokhiba lekre Myanmar ga tainana leiriba Manipur gi border town Moreda BRO na kilometer 10 border fencing toraba matung Assam Rifles ta khusina khrei Hauziki oinadi Manipur amasung Myanmar gi ngamkhei paringda kilometer 34 border fencing tounabagi mafam khandoklei madugi damak detail project DPR report semduna Ministry of Home Affairs ta thakhre loinana Manipur amasung Myanmar ga tainaba kilometer chaniga yankhai gi border fencing gi matang da de planning stage ta leibagi mathakta madugi DPR sem sabagi thabak chathare Indo-Myanmar border fencing toba haibase BRO gi oinadi yamna maru oiba project amani project ase hauzik Manipur gi border town Moreda amuk paikhatpa horagani Myanmar gi yumthangnariba More town gi area ase matam sangna border fencing toraktaba maramna haiba mafam asida kari thabak chathari amade karamba fibam da leiribage haibase kopna yengba mathau tare haiba wafam additional director general Pkh Singh makha tara phongdorakli